gente de YouTube, hoy les traigo un nuevo video para el canal. Hoy les traigo cómo hackear Footballstar con Lucky Parcher. Bueno, comencemos. No recuerden darle like y suscribirse. Bueno, lo primero que tienen que hacer es irse donde dice Lucky Parcher. Esta aplicación que ven aquí, donde está la carita amarilla. ¿No entienden? Bueno, para cómo descargar, cómo se llama esta aplicación, vean mi video anterior donde les está enseñando cómo descargarlo. Bueno, lo primero que tienen que hacer es irse a Lucky Parcher. A ver. Y le dan donde dice, le dan a la aplicación, le dan donde dice menú de parches, le dan crear archivo APK modificado, APK reampliado para emulación y papel LV, y le dan reampliar la app y listo pues. Y ya que le hayan hecho eso, le dan donde ir a archivos, le va a aparecer desinstalar, instalar, le dan y desinstalan, le van a decir la aplicación que desinstalen y después la instalan, les va a volver a instalar. Y ya una vez hecho esto, yo me iría a lo que sería la aplicación. No recuerdes darle like y suscribirte. Gameteam 2018. Espérenme, les voy a hacer un corte para que no vean y todo eso, pues, para que no se te molesten. Aquí ven en el juego, lo primero que tienen que hacer es ir pasar al tutorial y en lo que sería iniciarlo. Ya le dan en los personajes, lo me quieras pues. Yo le doy el me. Mira, está completamente, yo ya había pedido todo esto. Miren. Nuevos personajes. Todos los personajes que te aparecieron en las actualizaciones. Y para que vean de muestra, miren, a continuación. Yo le voy a dar donde dice bóveda de... Le dan en aceptar. Espérenme. Y listo, aumentó el dinero. Aquí pueden ver que tengo 2580 keys. Y le doy acá. Le doy en aceptar. Y miren, listo, 2880. Bueno, me voy a ir a una partida para que vean. Bueno, aquí lo pueden ver. Bueno chicos, espero que les haya gustado el video y por favor suscríbanse a mi canal. Bueno, hasta la próxima.